الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Лакха волча Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: يا أيها النبي, ва пайхамар, йоах Дала, قل لأزواجك, хьай исташта дӀаала, وبناتك, хьай мехкарашта дӀаала, ونساء المؤمنين, иман мел дилла болча кхалнахага дӀаала, يدنين عليهن من جلابيبهن, шоай дегӀ дӀакъайладоаккхаш, духар тӀадувха аьнна ала аьнна, Дала амар даьд вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Ер кхалнаха хьиджаб важиб долга, парз долга хьахайташ дола Къуръан аят да ер. Малхбоалехь, малхбузехь мел болча Ӏаламнаха барт тайнаб, кхалсаг 15-ра яьнначул тӀехьагӀа цун хьиджаб парз долга. Хьиджаб фу яхилга да? Юхьи ши кулги мел доаца дегӀ, цун маьже кхалсаго дӀахьулъе езаш хилар, хийрача маӀа сага бӀаргайта йиш йоацаш хилар. Кхыдола парзаш санна, ламаз, марха, из санна парзаш санна Дала кхалсага парз яь я из хьиджаб. Лай мел йоаца, лай тахан ба мичаб, тӀаккха уж кхалнах эздий кхалсаг, эздий кхалсаг яхар фу яхилга да? Лай йоацаш йола кхалсаг я из. ТӀаккха пайхамара заман чухь уж лай хиннаб, из хьиджаб тӀа ца йолча царна парз хиннадац из, керта тӀа йовлакх тиллар парз хиннадац. ТӀаккха из лай эздийча кхалсага хьакъоасташ хиннай. Эздий кхалсаг ший хьиджаб тӀаювхаш йолга ховш хиннай. ТӀаккха из лай йола кхалсаг хьакъастара, цхьа лай цунна тӀаовтта нах боацаш, тайпа доацаш, цхьа иштта болаш да нах Ӏоттараш еш, цхьацца долаш дола тоам боацаш дола къамаьл дувцаш хиннад царга. Лай болга ховш хиннад уж, керта тӀа хӀама йоацаш царна. ДӀахо эздий йола кхалсага, ший хьиджаб тӀаювхаш йола кхалсаг эздий йолга ховш хиннад, цунга хӀама оалаш хиннадац, цун тайпа, кхыбола нах болаш да. ТӀаккха тахан хийла кегийча наха да керта тӀа хӀама йоацаш, Ӏодесса мос йолаш, лоаца юбка тӀаювхаш, йиӀиг хьайоагӀаш хилча, сигналаш ет цунга, кора Ӏодийдий, цхьацца дола къамаьлаш дувц цунга. Хьиджаб тӀаювха хьайоагӀаш йола кхалсагага аз сигнал тохац, е кора Ӏодилла цунга тоам боацаш дола къамаьл дац. Из санна эздий кхалсаги лай бола кхалнахи иштта хиннаб пайхамара заман чухь. ТӀаккха Дала Къуръан чу йоах: «ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى». Кераста нах санна, ва кхалнах, йоах Дала, кераста нах санна хьалха цай дегӀамаш дерзан ма дахалаш, йоах. ТӀаккха дегӀамаш дерзан дахар яхар фу яхилга да? Юхьи кулги мел доацаш йола маьже бӀаргагуш йола кхалсаг, цун маьже, дегӀ дерзан лоархӀаш да цун. Цудухьа да Дала де аьнна амар даь дола хӀама кхалсаго хьаде деза. Хийла оалаш да: «Ай, из йо доккха косынка Ӏодилле, юха тӀехьашка дийхке, мега децаре из, тоъа деций из?» Дала цхьа хӀама амар даьчул тӀехьагӀа сага лоӀам бита бац ший безам бар де. Выбор яц цун, Дала цхьа хӀама хьаде аьнна цунга аьлча. Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة». Цхьан бусалба маӀа сага, бусалба кхалсага выбор яц шоана, бокъо яц шоана, Дала а, Даьла Элчано де аьнна цхьа хӀама тӀадиллачул тӀехьагӀа шоашта аттадар, шоашта лоӀам бар хьаде аьнна, выбор яц шоана цун, йоах Дала Къуръан чу. ТӀаккха тахан Дала из хьиджаб парз йолга Даьла Элчано хьадисашкахьа хьахайнад, кхалсага, 15-ра мел яь кхалсага хьиджаб парз йолга. ТӀаккха из хьиджаб парз йолаш я, доккха косынка Ӏоттаелча мега децар яхар, тӀаккха Дала даьча амарна духьал йолаш кхалсаг я из, Далла а, Даьла Элчанна Ӏаьса хул из. ТӀаккха Даьла моастагӀа шайтӀа, даиман Адама тӀехьенна цӀий мел йолча метте лелаш дола Даьла моастагӀа шайтӀа, цу кхалсага тӀехьара далац из, из хьиджаб цо тӀаювхаргйоацаш, из тувлае гӀерташ. Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: «يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما». Ва Адама тӀехье, цу шайтӀано Ӏеха ма долда шо, шун да-нана Хьаваи Адами да-кх, цу ялсмалера арабаьха, Ӏехабаь арабаьхача санна Ӏеха ма долда шо, тӀера царна барзкъаш Ӏодаьха. Ай, Дала ялсмале Адам Хьавайга, ялсмале дуккха шоашта хьашт мел долаш дола сом бари, шоашта хьашт мел долаш дола хӀама дӀа а яьннад царна. ВаллахӀи, готта яц шоана. Амма бакъда Дала цхьа сом белгалбаьб царна, цу сомаца, цу фрукта дӀатӀа ма кховдалаш, дӀатӀа ма кховдалаш аьнна. Цигача шайтӀано тӀа а дена, со Даьлагара доагӀаш да, шоана хьехам беш да, бакъ йоах шуга аьнна, из дегӀа безам котбаьнна, Адам, Хьава из сом биаб, цул тӀехьагӀа тӀера базкъ Ӏодежа, Ӏовраташ гучадаьннад цар, цу ялсмале гӀанаш шоай Ӏоврата хьатӀадийхкад цар, дӀакъайладаккха гӀерташ. Цудухьа хӀана да, цу шин да-нанас Ӏеха даьча беса, Ӏеха ма долча, йоах Дала. Ай, Ӏеха даь цар барзкъа Ӏодаьккхадар тӀера, шун барзкъа тӀера Ӏо ма доаккхалда цо, йоах Дала Къуръан чу, цу шайтӀано уж Ӏеха даьча беса. ТӀаккха кхалсаго укхаза дегӀ ше дӀахьул ца дар бахьан, хьиджаб тӀа ца йоар бахьан, ялсмале из кхалсаг ца яха бахьан да из. ХӀана аьлча Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Са уммата мел вола саг ялсмале гӀоргва, юхаваьнна мел воацар. Цу ялсмале ца водаш юхаваьнна мел воацар. «يا رسول الله», аьлар Пайхамара асхьабаша, малув юхаваргвар, малув ялсмале наӀара дӀакхаьча, ялсмале дӀачугӀо яьнна, юхаваргвар малув аьлча, «من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى», аьлар Пайхамаро. Сона мутӀахьа хиннар, аз яххар даь волаш вола саг, из ялсмале гӀоргва шоана, сона Ӏаьса хинна волаш вола саг, аз яххар ца даь саг, из юхакхийтта саг ва шоана, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Даьла Элчано хьиджаб тӀаювха аьнна аьлча, цунна Ӏаьса хинна вола саг юхакхийтта саг ва-кх из тӀаккха. ТӀаккха Ӏоврат кхалсаго хьул ца дар, Ӏоврат юхьий кулгаш мел доацар да-кх кхалсага. Цу кхалсага Даьла наӀалт ӀотӀаделхар бахьанаш тӀа цхьа бахьан да из. Из хьиджаб тӀа ца йохаш йола кхалсаг Даьла къахетама гаьна яккха бахьанаш тӀа цхьа бахьан да из. ХӀана аьлча Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, имам Ахьмада дийцача сахьихь долча хьадисагахь: «سيكون في آخر أمتي رجال». ТӀехьарча заман са уммата маӀа нах хургба, йоах. Говраш тӀа а багӀаш, «كأشباه الرجال», къонахашта тара болаш, йоах. Элчано къонахашта тара болаш, йоах. Маьждига наӀарга хьаухаш, да, йистера дӀа ца увтташ, маьждига нах наӀарга говрашца хьаухаш, говрашта метта машенаш я-кх тахан. Маьждига наӀарга машенашца Ӏо а бувлаш, «نساؤهم كاسيات عاريات», йоах. Цар цӀагӀа багӀаш бола кхалнах берзан болаш, то есть хьиджабаш ца лелаеш. «على رؤوسهم كأسنمة البخت العجاف». Со геттара гӀелла гӀийла йолаш йола инкала тӀа ягӀаш йола из горб эгаш санна прическаш йолаш. ХьалтӀа Пайхамара йоах. Иштта болаш бола, из хьиджаб тӀа ца йохаш бола кхалнаха, «العنوهن», йоах. Даьла наӀалт хилда царна, аьнна, алаш царна, йоах. سبحان الله. ТӀаккха Даьла наӀалт хилда яхар фу яхар да, Дала къахетама гаьна воаккхийла хьо яхар да из. ТӀаккха сенна йоах: «فإنهن ملعونات», Дала шоашта наӀалт аьнна, из болх даь, йоах Пайхамаро, наӀалт алаш царна. ХӀана аьлча, наӀалт дезала, наха, хьайбашта наӀалт ма ала, йоах. Къаракъ мел волаш волча сага даже наӀалт ма ала, йоах. Амма бакъда укхаза Пайхамаро хьиджаб тӀа ца йохаш кхалсага наӀалт алаш, йоах. ХӀана? Дала царна наӀалт аьннадаь, йоах. Иззал кхераме да из хьиджаб кхалсаго, пхийттара даьнна йолаш йола кхалсаго из хьиджаб тӀа ца йохар, иззал доккха да. ТӀаккха иштта Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цхьаькха имам Ахьмада, Муслима дийцача хьадисагахь йоах: «صنفان من أهل النار لم أرهما». Дала вай Пайхамара ялсмале бӀаргайтай, вай Пайхамара Дала жожагӀате бӀаргайтай. Пайхамаро аьннад: ши тоаба, хӀанз укх заман чухь, со волча заман чухь сона кхы а бӀаргаяйнаяц уж, тӀеххьара заман чухь хургболаш ба. Царех цаӀ уж ба шоана, аьннад Пайхамаро, бежане цӀог мисса санна уж гӀажмаш бе йоаккхаш, наха уж гӀажмаш йоатташ зулам деш бола нах. ШоллагӀа йола тоаба я шоана, аьннад Пайхамаро: «نساء كاسيات عاريات مائلات مميلات», йоах. Берзан болаш бола кхалнах. ХӀама тӀа а йохаш, в то же время берзан болаш. Из фу яхар да? ДегӀ деррига дӀахьулдаь доацаш, хьиджаб тӀа ца йохаш бола кхалнах ба уж. Шоаш кегабаь нийсача наькъа тӀехьа баьнна болаш, кхыбола нах царна бӀарахьежаш, кхыбола нах кегабаь цар. Цунна тӀайохар-м хоза воаца хӀама я, из мо яр аз эцаргья аьле, яха кхалсаго из мо хӀама эц, тӀаккха из цунна бӀарахьежа кегаву из кхалсаг. Шоаш кегабаь болаш, кхыбараш кегабаь болаш, йоах. «على رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة», йоах, гӀийлача инкала тӀа ягӀаш йола горб санна прическаш йолаш. Хьажал, тӀаккха Пайхамаро йоах: «لا يدخلن الجنة». سبحان الله. Ялсмале баха хинна ялсмале гӀоргбац шоана, уж хьижаб тӀа ца йохаш бола кхалнах, йоах. Хьал ламаз хинна дале, марха хинна дале, кхыдола Ӏибадат цо даь дале, йоах пайхамаро: لا يدخلن الجنة, ялсмале гӀоргбац шоана уж. ولا يجدن ريحها, йоах. Не то что ялсмале ца бахар, цу ялсмале масийтта шера никъ баьчул тӀехьагӀа, цхьадола хьадисагахьа 40 шера аьнна доах, цхьаькха хьадисагахьа цу ялсмалера лаьтта хьаийца, малхбузехьара Ӏодиллачул тӀехьагӀа, малхбоалехьа Ӏодиллачул тӀехьагӀа, малхбузехьа цунна хьаж хьаетталургьяр, йоах. Иззал чӀоагӀа хоза хьаж, гаьннара хьаетталуш йола ялсмалера хьаж. ولا يجدن ريحها, ялсмале ца бахар совгӀа, из ялсмале хьаж даже кхетаргьяц царна, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иззал кхераме да-кх йижарий хьижаб тӀа ца йохаш кхалсага лелар. ТӀаккха тахан из хьижаб тӀайийха йолаш йола кхалсаг, тахан моарой тӀера Ӏояха яхаш, Ӏояха моттигаш я. Дас-нанас тӀера Ӏояха яхаш, Ӏояха моттигаш я. Маьре йоагӀача хана хьижаб тӀа а йохаш, маьре еначул тӀехьагӀа хьижаб Ӏояха моттигаш я. ТӀаккха цу мо метте мара, даьнеи наннеи, вежараштеи мутӀахьа хила бокъо яц кхалсага хьижаб Ӏояха ца оале. Нагахьа санна маро аьнна, дас-нанас аьнна, вежараша аьнна цо хьижаб Ӏойоаккхе, тӀаккха ший мара мутӀахьа хинна, из хьижаб парз яь, из кхелла, цун марха кхелла, лелаш кхоабаш вола АллахӀа Ӏаьса хинначарех я-кх из кхалсаг тӀаккха. ТӀаккха цун мара мутӀахьа хила яхаш, йоах пайхамаро, мел долча хӀаманга мара мутӀахьа хила, амма бакъда укх мо метте цо хьижаб Ӏояккха яхе, цу мара мутӀахьа хила бокъо яц цун. ХӀана аьлча Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Дала хьакхелла волаш волча сага мутӀахьа волаш, из саг хьакхелла волча АллахӀа Ӏаьса хила бокъо яц шоана, Ӏаьса ма хилда, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа де из Ӏояккха яхаш вола, الحمد لله, из ӀотӀайоха яха ца дезаш, ӀотӀайохар доккха хӀама да из, сесаг яле, йиша яле, нана яле, цар ӀотӀайохар. ӀотӀайийхачул тӀехьагӀа из Ӏояккха яхаш вола мар, из Ӏояккха яхаш вола да-нана, из Ӏояккха яхаш вола вежарий, уж Далла, Даьла амара духьал еш бола Ӏаьса нах ба уж, кхераме нах ба уж, хӀана аьлча Даьла парза духьал яьй цар. Хьай цӀагӀара дезалхочунга укх цӀагӀа ламаз дергдац Ӏа аьнна, вухьаргварий хьо? Из санна да хьона. Ӏа цӀагӀа хьай дезалхочунга ламаз ца дайтар санна да хьона, хьай дезалхочунга хьижаб тӀайохаргьяц Ӏа, тӀера Ӏояккха яхаш Ӏа низ бар. Из санна да хьона из. Цудухьа де, из санна духьал яь болаш болча наха, уж дехке бовла беза. Даьлагара дехке баьнна, Везан Даьла, хьогара гешт дар дех аз, хьога тоба дох аз, ала деза цар. Иштта Даьлагара гешт дар деха, тоба цар ца дой, керттал совгӀа Дала Ӏамал къоабал яь дӀаэцаргьяц цар. Веза-воккха волча АллахӀа нийсача наькъа тӀа дӀадоахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.